BME Punk Show édition 2013. Zot inn fini koumans aplik zot bann bonn rezolision pou 2013? Konbien dan zot inn fite pou al dan gym? Konbien dan zot inn deside pou aret larak? Nou rant an 2013 e mo kontan sanzman, donk mo pe sanze sa lane la. Aster mo'nn sanz mo lokasion tournaz, aster mo vinn dan mo prop lasam. Zot gagn drwa felisit mwa lor dekorasion mo lasam. Pou linstan, zot pou trouv nek sa pano la, parski tou leres lasam an dezord. E Adrien. Ah. Mo pena travay mem. To ena nek 13 an, ki to pou fer travay, to? 14. 14, wey, wey, ki to le? Be angaz mwa dan to konpagni. Ki konpagni? Sa mem Kouyounad Punk Show la. Ki kouyonad, ki kouyonad? To enn mo, to mo kouzin, to oblize travay pou mwa. Ki vre, me sa nou koz zafer, Paul. Enn diga 1000 par semenn. Wey. Kouma mo ti pe dir, ena boukou sanzman pou sa lane la. Premie dabor, mo nepli pe talie devan mo lekran. Aster mo kouma enn kolonn devan mo lekran. Dabor, mo koumans lane avek enn video ki konsern seki pe arive an se moman. Siklonn. E wi, siklonn la inn fek ale, me ankor ena boukou divan. E kot mwa osi, ena bien boukou divan, telman ki mo rido pe vinn dan mo figir. E, mo'nn fini. Ki zafer la? Mo pa pou tourne? Man, mo pe fer enn video, pa enn fim porno, man. Met enn triko lor twa. Mo met to an valer. Vwala, mo kouzin Mathieu, enn piti ase bizar, pa kone kisannla linn swiv koumsa. Wey, pa kone kisannla linn swiv. Ferm to labous. Sa enn ti mo ti ena pou dir lor li. Wey, depi 14 an to konn mwa, sa enn ti ena pou dir lor mwa. Wey. Bann siklonn. Sa bann konsantrasion divan la ki fer dezord partou kot zot pase. Inpe kouma mo kouzin. Bann siklonn la, zot kav bon ek pa bon anmemtan. Pandan vakans, ou wikenn, ou konze. Wi, ena siklonn la, eski pa bizin li vini sa? Answit, pandan bann peryod lekol. Ti ena klas 2 demin la. Me a Moris, ena fwa siklonn la li klas 3 aswar, ek lelandime nepli ena nanye. Moris, tout est possible ici. E fi, enn siklonn twa? Parski to sanm pe balie mwa. Sa enn fwa la, siklonn la inn paret zis avan le 31 desam, donk tou dimoun ti inpe zanr, pa pou kav sonn petar. Vi ki siklonn la inn koumans afekte nou nek apartir le 1er zanvie, li pa ti enn gran problem e nou ti plito zanr, donk, le 1er, tou petar ti mouye akoz lapli. Kouma mo ti dir, le 31 desam, se zour kot ena plis tapaz, ek le 1er zanvie, se zour kot ena plis dezord. Aster la, tou bann petar la inn mouye, sa pe fer salte, li vinn mari malang lor sime. Inpe kouma bann sante Nicki Minaj, ek bizin netwaye aster. Ah, be bizin netwaye sa. Kot mwa li disparet apre de trwa zour. Wey, enn trou mazik sa. To konn sa trou la osi sou le nom de Papi. Mo sagrin bann dimoun ki bizin netway zot lakour ek devan zot laport. Pran kouraz. Sirtou ek sa bann bezer piti azordi zour la, nek tale devan konpiter, alor bann gran dimoun pe netwaye deor. Mem pli bezer piti mo kone, tia. Siklonn la fek ale, pourtan ena enn lot pe vini la. Ti pe gagn sa lide pou al zwe servolan dan siklonn la. Kar gras a sa, mo pou dekouver lelektrisite. Mo pou dekouver simitier Sin-Zan pou nou. Se tou pou mwa, zordi mo'nn fer zot dekouver sa batiara la, zot pou trouv li inpe pli souvan, me pa tro souvan osi. Bizin gard enn par de mister. Kifer toultan bann siklonn la ena bann nom fam? Parski li sinp, parey kouma bann fam, kan siklonn la fini pas ar twa, to nepli ena nanye. An pasan, mo ti nek anvi fer enn ti dedikas a Foufoun Lover. Kalme zot, enn tifi a. E, enn tifi ki Foufoun Lover. Savedir li les. Chut! Gard sa sekre. Pa bliye like, subscribe ek share osi. Bienvenue en 2013. Fer sa ane la pas bien, mo espere zot inn fini desoule. Ti dedikas a twa, Brandon. Follow mwa lor Twitter, hashtag Punkshow. An pasan, mo'nn kre enn ti konpagni ki apel Tai, Tai pa hentai. Seki kone, kone. Tai vedir Talents Independent Empowerment. Mo'nn fer sa pou promouvwar bann artis ki mo trouv talantie, tel ke, bann artis talantie tel ke mo kouzin, sa batiara la. So talan, se La, mo fek koumanse, konpagni la ankor bien tipti. Mo met enn link touzour dan deskripsion anba la, zis akote subscribe, hein. Ek nou an peryod plivieuz la, sot kouver, to kone twa. Donk, pa bliye FBT, parski mem an 2013, Facebook top. Gagn drwa de, ah. E Adrien. Ah. Dabor, mo koumans lane avek enn video ki koz lor enn zafer ki pe. Answit, vi ki siklonn la inn koumans afekte nou nek apartir le 1er, nou ti pli. Ok. Wi, nou bizin netwaye sa. Enn. To bizin dekouver Saint-Jean kouy. Li ete simitier.